La fogata que nunca se apagaba. Esto nos pasó hace algunos años, en una montaña de Hidalgo. Éramos 4 amigos, y habíamos decidido acampar lejos de todo, buscando pasar una noche bajo las estrellas. Encendimos una fogata, y al principio todo fue normal, pero cuando quisimos apagarla para dormir, fue imposible. Le echamos agua, tierra, hasta cubrimos las brasas, pero las llamas nunca se apagaban. Recuerdo que una de mis amigas dijo haber visto un rostro formarse en el fuego. Nos reímos.